Talsani bising 25 August ni bisingo no 125 Amendment Bill samung rok manai hinui koktuma kasai faikya. Tai tamo sakha Bubagra o sanmung rok mamani pore chini tipra sarungni tamo hamkrai ungno hadike salanai moniti kisa kok norok nai tongdi ani channel no paya sak. Norok joto no tabuk news rogo nukhana. North East ni joto council ni leaders rok Delhi o thangui Home Minister Amit Shah bai thangui kaisa koklam panda achuklaimani. Hinkai joto leaders rok no o kok samung panda o manjagui kok salaikya 125 Amendment Bill ni tui. Hinkai norok hinui no 125 Amendment Bill Tamo omo wngkha 6 Schedule area ni khopjak Tribal Autonomous Council ni borok ni nijiswa financial executive tai administrative power tongmani haifano joto jagao borok no direct power ba financial rang rok yapharjak wngmani tui borok kaisa koklam salaikya. Aro chini tripura haste ni wngui thangui malaikya Bubagra bo phaiui sapaikya talsani bisingo 25 August ni bisingo amoni tui kaisa siddhanto najaknai hinui. Hinkhe siddhanto najakmani pore chwng chini manthai direct financial power rok mannai je agee maya tongmani. Hinkhe bo tebo sakha Tiprasa Accord ni tui Bubagra bai sar bijay rangkol khoroknwi no chongjaka hinui. Hinkhe chwng phainai ma jora naisinglainai aro chini samung rok mamani pore chini Tiprasa hamkrai rok ni samung rok no khaijaktwo wngtwo hinui. Gamsa kok sagui no ang ani video no mapari swnai. Hinkhe norok ani channel no chajak khai ani channel no like subscribe share khainai tapukdi tebo kwtal kwtal video nainani bagui.